everybody, welcome back to Khmer class unit 1. Now listen carefully and repeat after me. I have brought a friend along to help me with my Khmer. I have brought a friend along to help me with my Khmer. Mean ខ្ញុំបាននាំមិត្តខ្ញុំម្នាក់មកជាមួយឲ្យជួយខ្ញុំក្នុងភាសាខ្មែរ One more time ខ្ញុំបាននាំមិត្តខ្ញុំម្នាក់មកជាមួយឲ្យជួយខ្ញុំជាភាសាខ្មែរ This is គង្វីរៈ a good friend of mine. This is គង្វីរៈ a good friend of mine. Mean នេះគឺឈ្មោះគង្វីរៈមិត្តល្អរបស់ខ្ញុំ One more time នេះគឺឈ្មោះគង្វីរៈមិត្តល្អរបស់ខ្ញុំ Thanks for watching. Please subscribe and like if you enjoy. ជម្រាបលា See you next time.